Yang terakhir, masukkan Yakult ke dalam ramuan yang sudah kita buat. Kali ini saya akan berbagi resep ramuan khusus untuk mengobati ayam yang sakit, ayam lemas, ayam berak putih, dan temboloknya tidak turun. Insya Allah dengan ramuan ini ayam akan segera pulih dan segera sembuh. Ini ada ayam saya usia sekitar 3,5 bulanan. Ini sudah saya isolasi seperti ini ya. Ini saya tempatkan di kandang atau rumah kosong ya, di dalam rumah, dan jangan sampai terkena angin ataupun panas matahari secara langsung. Nah, terlihat teman-teman kotorannya putih begini dan temboloknya gede. Temboloknya tidak turun, ayamnya pucat dan lemas seperti ini. Nah, langsung aja saya akan memberikan tips ataupun resep ramuan herbal agar membuat ayam ini menjadi sehat. Oke teman-teman, langsung aja kita pindah. Nah, ini resepnya teman-teman. Ini adalah kunyit dan juga jahe yang sudah saya parut. Ini halus ya. Ini sudah halus agar mempercepat waktu. Saya sudah menghaluskannya terlebih dahulu. Ini jahe dan juga kunyit. Ini yang pertama. Lalu rebus jahe dan kunyit yang sudah diparut tadi hingga mendidih. Selanjutnya pindahkan di gelas kecil seperti ini. Lalu diamkan sampai benar-benar dingin. Setelah dingin, lalu saring dengan penyaring teh seperti ini. Karena nanti yang kita ambil adalah airnya atau sari patinya. Setelah disaring, pindahkan di wadah kecil. Ini secukupnya aja karena tadi bisa untuk 2 porsi pagi dan sore. Selanjutnya tahap yang terakhir, masukkan Yakult ke dalam ramuan yang sudah kita buat. Ini masukinya juga separuh aja. Jadi 1 botol Yakult nanti bisa kita buat untuk sore dan pagi. Nah, seperti ini teman-teman. Oke, langsung aja kita berikan ke ayamnya. Jadi ngasihnya pakai sepetan suntikan seperti ini yang sudah dikasih pentil seperti ini. Ini pentilnya ya. Pentilnya panjang teman-teman, agar bisa masuk ke kerongkongannya, agar nanti airnya langsung bisa masuk ke tembolok. Terlihat kondisi temboloknya penuh kayak gini teman-teman. Ini empuk tapi tidak mau turun dan kotorannya putih. Ayamnya pucat, lemas. Kalau dibiarkan bisa lewat. Nah, saya berikan dulu pelan-pelan ngasihnya. Nah, sepertinya udah masuk teman-teman. Lalu kita berikan sampai temboloknya dipenuhi dengan ramuan yang kita buat tadi. Pastikan semuanya masuk ke dalam. Pelan-pelan ngasihnya. Pelan-pelan ngasihnya. Nah, insya Allah teman-teman, dengan memberikan ramuan herbal yang bisa kita buat sendiri di rumah ini, ayam akan segera pulih dan akan sehat. Karena saya sudah berkali-kali menggunakan cara ini untuk mengatasi ayam yang sakit, ayam tembolok tidak turun, ayam lemas, ayam pucat, dan juga berak putih. Oke, saya berikan sampai benar-benar habis semua ya teman-teman. Nah, temboloknya sudah empuk banget karena isinya adalah ramuan yang saya buat tadi. Isi terus sampai penuh. Insya Allah nanti siang, karena ini posisinya masih pagi ya, pagi, nanti siang ayam ini pasti akan turun temboloknya. Dan nanti sore kita akan berikan sama persis dengan resep ini. Nah, ini udah penuh temboloknya, udah empuk banget, penuh air semua. Tapi tidak masalah, justru bagus banget. Dan saya akan mau nambahin lagi sampai benar-benar habis. Jahe dan kunyit yang dicampur dengan Yakult sangat bagus untuk pencernaan ayam ya teman-teman. Jadi jangan panik kalau ayam kalian tiba-tiba lemas, pucat,
temboloknya tidak turun dan kotorannya mengeluarkan berak putih atau berak kapur, segera buatkan ramuan ini. Ini saya isi temboloknya sampai penuh. Nah, ini udah penuh. Udah habis ya teman-teman. Ayamnya sudah menelan semua ramuan yang saya buat. Tinggal seperti ini kita tempatkan di kandang. Kita jemur sebentar aja 1 menit. Lalu kita kembalikan di kandang yang tertutup ataupun ditaruh di kandang di dalam rumah, karena kebetulan di sini saya naruhnya di rumah kosong untuk isolasi ayam-ayam yang sakit. Nah, ayamnya ngeluarin kotoran ya, kita cek. Saya tunjukkan. Nah, warnanya masih putih. Dan insya Allah mulai nanti sore ayam ini sudah bisa lebih baik lagi kondisinya, dan besok pagi saya harap ayam ini sudah sembuh total. Oke teman-teman, mungkin cukup sampai di sini untuk tips membuat ramuan obat untuk mengatasi ayam yang sakit, ayam lemas, ayam tembolok tidak turun, ayam berak kapur, dan juga penyakit lainnya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini.